Czy tanie zęby w Turcji to ściema? W sumie nie, ale skoro to bardziej biznes niż medycyna, to cały czas będę próbować podnieść rachunek. I tu nie mówię o na przykład podniesieniu zatok czy czyszczeniu torbieli. To akurat jest tu uzasadnione. Ale na przykład zaproponuję Ci na pewno droższe implanty, lepsze, bo jeszcze jakiś zabieg. Zresztą sam dałem się namówić na tytanowe belki do finalnej protezy, a to na chwilkę dodatkowe 800 euro do rachunku. Choć nie było to w jakiś rozsądny sposób uzasadnione. Nawet ciężko jest temu się oprzeć, bo pytania zadają nie przed zabiegiem, a już jak jesteś na fotelu i po usunięciu zębów na przykład. Trochę taką chwiejną głową, dlatego trzeba uważać. Jeśli planujesz zęby w Turcji, to subskrybuj ten kanał, bo tu opowiadam o moim szlaku do uśmiechu, bez ściemy i reklam. A jeśli już jesteś po zabiegu i masz już nowe ząbki z Turcji, to napisz w komentarzu, na co Cię namówili. Czołem.